clouer le bec à la bande de petits mecs qui te cassent parfois les pieds. Tu voulais qu'on fabrique le plus supersonique des avions en papier. Je te montrais comment faire, tu trouvais ça d'enfer et t'étais concentré. Tes mimiques de gamin et tes toutes petites mains, c'était beau à pleurer. Ils voleront, bien sûr, jamais jusqu'à New York, Caracas ou Bombay. Ils décollent jamais très haut, mais traversent le préau avant de piquer du nez. Sous les rires déchaînés, les avions en papier. Le monde est trop sérieux, il est parfois dangereux, vu ce que les hommes en font. Alors ça mange pas de pain de faire marrer les copains qui sont assis au fond. Au moins ces avions-là ne bombarderont pas des enfants par milliers. Et ils font, c'est honnête, pas de mal à la planète, c'est déjà ça de gagner. Ils voleront, bien sûr, jamais jusqu'à New York, Caracas ou Bombay. Ils décollent jamais très haut, mais traversent le préau avant de piquer du nez. Sous les rires déchaînés, les avions en papier. La vie nous catapulte dans le monde des adultes avec ses turbulences. Et c'est une vraie blessure de plus atterrir sur le tarmac de l'enfance. Alors vas-y, profite, tout ça passe tellement vite. La seule chose qui me console, c'est de te voir à ton âge tutoyer les nuages dans ta cour d'école. Ils voleront, bien sûr, jamais jusqu'à New York, Caracas ou Bombay. Ils décollent jamais très haut, mais traversent le préau avant de piquer du nez. C'est pour l'éternité, les avions en papier. C'est pour l'éternité, les avions en papier. Bien qu'elle en sourit, elle a le cœur gros d'avoir encore mis une assiette en trop. Fâcheuse habitude depuis que son fiston, pour faire des études, a fait ses cartons. On l'avait prévenu que ce serait coton quand le dernier venu quitterait le cocon. Ça lui paraît dingue ce temps révolu, le panier à fringues ne déborde plus. Bien sûr elle est fière, mais ça pique un peu pour moi, pour mes frères. Elle a fait de son mieux, ma mère est de celles qui sont mine de rien toujours aussi belles. 60 ans plus loin, 60 ans plus loin, ma mère est de celles toujours aussi belles. 60 ans plus loin, elle caresse le chat, les yeux au plafond. Elle regrette déjà la musique à fond, comme elle rembobine le film du passé. Ce soir elle cuisine des pâtes alphabet. La table est immense, le matou heureux. Le repas tu penses est bien silencieux. Peut-être qu'il faudra libérer l'espace des rallonges en bois qui prennent toute la place. Bien sûr elle est fière, mais ça pique un peu pour moi, pour mes frères. Elle a fait de son mieux, ma mère est de celles qui sont mine de rien toujours aussi belles. Un divorce plus loin, un divorce plus loin, ma mère est de celles toujours aussi belles. Un divorce plus loin.
passant devant les pioles désertiques, le bordel d'avant la rend nostalgique. Elle entend les rires, le parquet qui craque. Elle sait que vieillir est une belle arnaque. Le front dans sa paume, elle emmène pas large de laisser ses mômes dans un monde de barges. Une daronne, il faut toujours qu'elle s'inquiète, même quand ses marmots la dépassent d'une tête. Bien sûr elle est fière, mais ça pique un peu pour moi, pour mes frères. Elle a fait de son mieux, ma mère est de celles qui sont, mine de rien, toujours aussi belles. 4 enfants plus loin, 4 enfants plus loin. Ma mère est de celles toujours aussi belles. 4 enfants plus loin. C'est déjà l'aube sur ta cambrousse, t'enfiles tes bottes à salopette. Le petit-déj est pris sur le pouce, c'est ta routine 7 jours sur 7. On peut pas dire que t'es à la bourre, toi tu connais pas les horaires. Et toute cette terre que tu laboures appartenait à ton grand-père. Y a longtemps que tu comptes plus les heures. À quoi tu penses sur ton tracteur? Y a longtemps que tu comptes plus les heures sur ton tracteur. Tu revois ton père avec sa cote sur le pont à 6 heures du mat. Et sur la table une petite note: sois sage fiston et fais tes maths. N'embête pas trop ta mamie, tu seras gentil de l'aider un peu. Je serai là pour 12h30, pile poil pour le pot-au-feu. Donc tu te rappelles encore l'odeur quand t'as les crocs sur ton tracteur. Donc tu te rappelles encore l'odeur sur ton tracteur. Si t'as baigné dans une culture, c'est bien dans celle des haricots que tu équeutais à la dure sur une pile de vieux journaux. Mamie, elle tricotait un pull en écoutant l'ancienne France Bleu. Tu le mets toujours d'ailleurs ce pull, disons que ça te la ramène un peu. Tout comme l'émission de 17h que tu écoutes sur ton tracteur. Tout comme l'émission de 17h sur ton tracteur. J'ai toujours aimé la moisson et puis j'étais pas bien matheux. Je me suis construit une belle maison à 200 mètres de chez mes vieux. Je suis à la tête de l'entreprise aujourd'hui et j'en suis fier. À la télé ils parlent de crise, mais qu'est-ce qu'ils connaissent de la terre? Dans les bureaux des rédacteurs, ont-ils déjà vu un tracteur? Dans les bureaux des rédacteurs, ont-ils déjà vu un tracteur? C'est déjà la nuit sur ma cambrousse, je retire mes bottes, ma salopette. Mon fils suce encore son pouce, mais il s'occupe déjà des bêtes. Il aime pas bien les haricots, et encore moins les équeuter. Il y a de plus en plus de vieux journaux, toujours un pull à tricoter. Et moi je me dis tout en bâillant qu'il faudrait que je dorme quelques heures, et que peut-être dans 15 ans ce
ce sera mon fils sur mon tracteur. Y a une nounou et deux poussettes, une grosse valise qui gêne tout le monde, un gamin qui croque sa sucette et les fossettes d'une jolie blonde. Y a un mec qui sent pas la rose et un Bangladais qui en vend. Y a deux minettes qui prennent la pause, mais le selfie est décevant. Y a même une étudiante japonaise qui s'offre une petite parenthèse dans le ventre du bus 96. Dans le ventre du bus 96. Y a un chauffeur pas très aimable, un qui klaxonne sur tout ce qui bouge et qui trouve ça insupportable. Les cyclistes qui grillent les feux rouges. Y a des stratégies dans les têtes pour s'emparer des places assises. Y a des regards de lendemain de fête et quelques gouttes sur le pare-brise. Y a même un retraité très à l'aise qui porte au pied des charentaises dans le ventre du bus 96. Dans le ventre du bus 96. Y a un cravaté très en retard qui aurait mieux fait de prendre un taxi. Une lycéenne plutôt couche-tard qui révise sa géométrie. Un qui s'arrache ses derniers cheveux sur un mot fléché force 3. À chaque freinage un peu nerveux, c'est 4 ou 5, excusez-moi. Y a même un type qui écrit sa thèse, un autre qui mange une piémontaise dans le ventre du bus 96. Dans le ventre du bus 96. Y a un vieux couple qui s'engueule et la curieuse qui écoute aux portes. Y a la pipelette qui se croit toute seule et son voisin qui attend qu'elle sorte. Y a l'amoureuse qui pense à lui en démêlant ses écouteurs. Y a la petite dame au parapluie qui va au marché de bonne heure. Y a même un jeune un peu obèse qui écoute de la chanson française dans le ventre du bus 96. Dans le ventre du bus 96. Les gens pianotent sur leur portable, sauf une résistante qui bouquine. Y a le costard gris du comptable qui compte les arrêts, j'imagine. Y a un creusois casquette marron qui colle sa joue contre la vitre. Il pense à sa prochaine chanson, je crois même qu'il a déjà le titre. Dans le ventre du bus 96. Comme titre, je trouve ça vachement balèze. Dans le ventre du bus 96. Dans le ventre du bus 96. On l'arrache de son lit, l'enfant de Somalie, sans lui laisser le choix.
Il aura dès demain un fusil dans les mains et du sang sur les doigts. C'est même pas un ado et ça fait froid dans le dos quand on sait par-dessus tout que les beaux marchands d'armes, les fabricants de larmes sont bien au chaud chez nous. On la chasse de son pieu et l'empire du milieu la prendra sous son aile. Elle aura dès demain la fillette aux petites mains, une machine devant elle, pour fabriquer bien sûr des poupées, des chaussures qui feront des tas de jaloux quand les immenses cargos tassés comme des Legos arriveront jusqu'à nous. Nous deux, on en a eu de la chance d'avoir décroché l'innocence au grand loto de la naissance. On a manqué de rien, tu penses? On a côtoyé l'insouciance sur le boulevard de l'enfance. On le recrute au berceau, le gosse de Mexico et sa grande sœur de vie, qu'il faudra dès demain écouler en sous-main de la drôle de farine. Et puis rester fidèle au patron du cartel, le roi de la poudre blanche, celle qu'on sniffe à Paname en trouvant ça infâme. Les guerres que ça déclenche. On la tire de ses draps, la môme qui vient de là où les yeux bleus fourmillent. Elle aura dès demain un petit sac à main, mais plus de nom de famille. On lui demandera face à la caméra de poser sans arrêt, pour que dans 5 secondes des hommes au bout du monde la désirent en secret. Nous deux, on en a eu de la chance d'avoir décroché l'innocence au grand loto de la naissance. On a manqué de rien, tu penses? On a baigné dans l'insouciance sur le boulevard de l'enfance. Nous deux, on a grandi en France, on en a eu de la chance au grand loto de la naissance. On a manqué de rien, tu penses, sur le boulevard de l'enfance. On a manqué de rien, tu penses, sur le boulevard de l'enfance. On a manqué de rien, tu penses, sur le boulevard de l'enfance.